Сәлем достар, менің атым Айдана. Бұл видеода кепка киген қыздың суретін салатын боламыз. Бұл менің каналымдағы ең бірінші видео. Мен бұл каналда сурет салатын боламын. Кейде ойын қалуымыз мүмкін. Әртүрлі заттар жасайтын боламыз. Видеоны созбай сурет салуды бастайық. Hey yo, lollipop, yeah. Lollipop, yeah. Lollipop, yeah. Lollipop, yeah. Hey yo, lollipop, yeah. Lollipop, yeah. Lollipop, yeah. Сияние твоих глаз, как солнце в бега. Я тебя увидел издалека. Я много верил, мечтал и верил, что будет дальше, покажет время. Что за меня, реки по колено, легкое платье, цвета панамера, взгляды неверно, кровь кипит по венам. Ты летаешь, как лолипоп. Lollipop, yeah. Lollipop, yeah. Lollipop, yeah. Lollipop, yeah. Микроволны Джонни, а жизнь пользу. Давай мой вайб используй. Улыбкой забери печаль. Порш Панамера, океан по колено. Что за манера, танцует Макарена. От твоего вида внутри все кипит, да. Что будет, если поцеловать? Что? Hey yo, lollipop, yeah. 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 Fucking ugly inside, and I don't think that I will find my love. I don't think that I will find my home. Devil says that I should sell my soul. You must pay, yeah. For your sins, and no, maybe they can save you, my baby, but you must pay, yeah. Oh yeah. You must pay, yeah. For your sins, and no, maybe they can save you, my baby, but you must pay, oh yeah. Thoughts keep running inside my head, and I don't know why, but I won't meet that. Where's my God? I just need some help, cause demons keep screaming inside my brain. I'm praying.
Малиновый закат стекает по стене. В туманных лучах я насквозь и вокруг тебя рассмотрел. Только ты ничего не знала обо мне. Достар, видеоны лайк басып, келесі шығатын видеоны жіберіп алмаш үшін менің каналыма подписаться етіңіздер. Сау болыңыздар.